Ikaw kuha. I-harvest naman mga pipino ni Dayday. Si Iglas. Si Madam. Girl, tunok. Di ako ra lagi daw kuon. Ara guys. Di oh. Apa? Sorry, Tek. Kuha Pipino, ng kikikuhaan. pipino. Sorry po, namiro, namatay. Tika. Namatay. Isa pa. Itam na tro na pa dito. Bakit sinabi ko? Dako apa Ah, kawan ma. Dako. Pagabdak ang gani. Wala naman yata. Guys. Kanara. Apa gani pero bata pa.